No todo lo que atrae ilumina, y no todo lo que brilla conecta. A veces la verdadera seducción no nace del cuerpo, sino del silencio que deja el alma cuando vibra en paz. ¿Has sentido alguna vez que alguien te miraba y sin decir nada te entendía por completo? Yo solía confundir deseo con conexión. Pensaba que conquistar era ganar, que atraer era poder, pero me cansé de relaciones que se apagaban cuando la piel se callaba. Un día decidí mirar diferente. Dejé de buscar miradas que me desearan y comencé a buscar almas que me sintieran. Empecé a notar algo sutil. Mi energía cambió. Ya no necesitaba adornos, ni máscaras, ni estrategias. Solo estar presente, respirar y escuchar. Descubrí que la seducción consciente no tiene que ver con apariencia, sino con presencia. Con la calma de quien no busca llenar vacíos, sino compartir plenitud. Y cuando tu esencia está en equilibrio, tu energía se vuelve un lenguaje sin palabras. Tranquilidad, confianza, bienestar. Eso seduce más que cualquier perfume o sonrisa ensayada. La verdadera seducción no es cazar, es reconocer. Cuando conectas con tu esencia, atraes sin buscar y amas sin perderte. Porque al final, el alma más hermosa no se muestra, se siente. Si esta historia resonó contigo, suscríbete y sigue explorando el arte de vivir con conciencia, presencia y bienestar.